Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat siang Tribuners. Kembali lagi bersama saya Agung Panto, jurnalis Tribun Gorontalo. Di saat ini saya berada di Jalan Delima, Kelurahan Dutulanaa, Kecamatan Limboto. Dan di sini mungkin tidak asing untuk para warga Limboto atau warga Gorontalo, khususnya di Jalan Delima ini atau di Jalan Danau, Jalan Potong yang berada di pinggir dari Danau Limboto. Di sini terdapat beberapa penjual ikan air tawar yang mungkin para Tribuners yang penikmat dari ikan air tawar banyak berbelanja di sini. Dan saat ini saya sudah bersama salah satu pedagang, dan di sini terdapat berbagai macam ikan air tawar. Mari kita tanyakan. Isi Pak. Permisi. Dengan Bapak siapa? Bapak Lexi. Bapak Lexi. Oke. Okay. Pak Lexi, ini sedang ngapain Pak? Ini ikan apain Pak? Sedang cucu-cucu mangga bayi. Ikan mangga bayi Pak ya? Iya. Itu seikat begitu berapa Pak? 15.000. 15.000. Terus ada ikan apa saja di sini Pak? Kalau ini nila ya? Ikan nila. Itu seikatnya berapa Pak? Itu penjualan 20.000 dua ekor. 20.000 dua ekor. Yang besar, yang sedang. Kalau yang ukuran sedangnya berapa Pak? 35 4 ekor. 35 4 ekor ya. Kalau ini ini? Ini gabus tola. Ikan gabus atau dikenal sebagai tola. Ikan tola. Ini berapa Pak? Ya per ekor. Ada yang besar 100, ada yang kecil 50 gitu. Oh, untuk range harga. Jadi range Tribuners, harga. Untuk ikan gabus sendiri atau ikan tola, itu dikenal sebagai ikan tola di Gorontalo. Untuk harganya yang ukuran besar itu dijual dengan harga 100, sedangkan ukuran sedangnya itu dijual dengan harga 50.000. Di sini mungkin ada yang unik atau yang kenal dengan ikan Bulu'u. Ini Pak, sogili. Sogili atau dikenal belut. Ini kisarannya panjangnya sekitar 1 meter, 1 meter lebih. Ini yang ukuran besar begini berapa Pak? Itu penjualan 250. Untuk satu ekor ini? Ya, satu ekor. Jadi Tribuners, ini mungkin dijual dengan harga 250 satu ekor yang besar ini ya. Dan kalau untuk yang kecil ini Pak? Ini kecil 100. Kecil itu 100 ya? Ya. 100 satu ekor? Satu ekor 100. Oke. Nah, ini yang tadi Bapak Lexi sedang ikat mangga bayi. Salah satu ikan endemik dari Danau Limboto.